How are you, my students? I miss you. Today we will continue our unit which talked about rainforest اللي هو الغابات الاستوائية. بدنا نكمل درسنا اللي بيحكي عن الغابات الاستوائية. Here we have some words. Yesterday we read it. قرأناهم بس رح أرجع أقرأهم وأعطيكم معانيهم. We have tropical استوائي, habitat موطن, hidden مخفي, volcano بركان, bat خفاش, spider عنكبوت, kangaroo كنغر, rat جرد, and logging قطع الأشجار. Okay? Now we will make a revision for the first paragraph. We already taken yesterday. Okay? احنا أخذناه امبارح. We have already taken and I will continue the text. A hidden word العالم المخفي. The bright colors of bird ألوان الساحرة للطيور. The call of monkeys ومجموعة القرود أو أسراب القرود. And the hum of insects ومجموعة الحشرات أو أسراب الحشرات. Are common sight and sound in a tropical forest. هو منتشرة وموجودة في جميع أنحاء الغابات الاستوائية. Rainforest grow near the equator. موجودة الغابات الاستوائية أو تنمو بالقرب من منطقة الإكوادور. Where it is always warm and wet. دائما دافئة ورطبة. Okay? The perfect habitat for plants and animals. وهي موطن مناسب للحيوانات والنباتات. In Papua New Guinea, في منطقة اسمها البابوا نيو غوانا, scientists العلماء have just discovered a new rainforest. اكتشفوا غابة استوائية جديدة. It has existed for many thousands of years at the top of a mountain. وهي موجودة من آلاف السنين على قمة الجبل. It has always been very difficult to reach. It here refers to rainforest. الإت هون بتعود عنا عن الغابات الاستوائية اللي هي صعب إنه الشخص يوصل لها لأنها هي موجودة على قمة جبل. Okay. Even the people who live on the slopes of Mountain Busavi have rarely visited this hidden rainforest. فقط الأشخاص اللي بيعيشوا على منحدرات جبل بوسافي اللي هي موجودة الغابات على أعلى أو على من قمته من فوق بيروحوا بيزوروا هاي الغابة الاستوائية المخفية hidden مخفية. It's very high up. هي كتير مرتفعة at over 2,500 meters above sea level. ترتفع 2500 متر عن مستوى سطح البحر. And it is hidden inside the hull of a huge volcano. وهي جاي مخفية في داخل فجوة بركان ضخم. In 2009 في عام 2009 an international team of scientists فريق علماء عالمي visited Mount Busavi زاروا جبل بوسافي and discovered an amazing world of plants and animals واكتشفوا عالم رائع من النباتات والحيوانات الموجود هناك. They discovered, they here refers to international team of scientists اللي هم الفريق العلماء العالمي they بتعود عليهم. Discovered many colorful tiny frogs اكتشفوا ألوان زاهية من tiny frogs ضفادع صغيرة. Some unusual species of fish أنواع أسماك نادرة غير موجودة أصلا. Rare bats كمان أنواع من الخفافيش and spiders عناكب. kangaroo كناغر that looked like a small bear. الكناغر مش كمان اللي بنعرفهم بيشبهوا الدب الصغير. and a giant rat كمان جرذان كبيرة that was as big as a cat لدرجة إنه حجمها مثل حجم القطة. Altogether, the scientists found more than 40 new species of animals. وكل العلماء اكتشفوا أكثر من 40 نوع من الحيوانات بتعيش داخل هاي الغابة. As well as many rare of new plants. كمان نباتات جديدة برضو موجودة في هاي الغابة. Today,
who this beautiful hidden world is in danger. بيعتقدوا إنه هسا هذا العالم المخفي أو هذه الغابات الاستوائية هي في خطر in danger. ليه؟ Logging has already begun in the area. قطع الأشجار بدأ في هاي المنطقة. صاروا الناس يندلوا على هذا المكان وصاروا يروحوا يقطعوا الأشجار من هناك. The loggers قاطعي الأشجار have already destroyed a lot of trees in the area. قطعوا ودمروا الكثير من الأشجار في هذه المنطقة. But they haven't reached the slopes of Mount Busavi yet. They بتعود على loggers على قاطعي الأشجار بس هم لسه ما وصلوا لأعلى قمة بوسافي. The scientists hope that their findings can help to protect the area. بتمنوا العلماء انهم يلقوا اي طريقة او اي اسلوب يساعدوا في حماية هاي المنطقة او في حماية الغابات الاستوائية بشكل عام من قطع الاشجار من صيد الحيوانات. هم بتمنوا انهم يحموا هاي الغابات. Now we finish the text. Please if you have any question please send to me. Thank you.